Golhing le am ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Tuni nisim 11, tuni kho ahin, ihet ma bang chun da, jingkah lang hin hiti ti hin, Litan, Seikhong mun a hin kiboina umin, NSCN-IM ho ahung e ti hin thu tampi hi ahung viral in, but chu hi imacha thu aum pon, tu le tua kei hi chilai front line a um kahi na. Hia chun social media dung a hin adang dang a hin thil ho hi mo sei sei pou te ti chu nam mipite nga hesahna le thuphon kahin nei kit ahi. Nam mite ho in jong kan sei tan. Jingkah chun thil tampi ahung viral in na. Ahinla, tu le tua hin imacha boina aum pon. Hia chun ana lungliu lau hih in ti chu nam mipite henga nampi media in hesahna le thuphon kahin nei kit hi. Jingkah vang chun ahung uvin, but ahivanga chilai a Central Force ho in amoi a nungsol u ahi na. Social media a hin thu tampi hi WhatsApp group ahin, chuteng le Facebook kari kara thil jouse a hin thil tampi hi amo, min amo so, amo so so in hiche jeh a chun ana tahsan hih uvin ti chu nam mipite henga hetsahna avel vel a hung kinei kit ahi. Na chu chilai ahin na, koimacha jong alutsah lou hitia hi ngalsau ho in gari akham uva hitia lampanga hi, hitia hi aumsah u ahin, tu le tua vang chu le imacha firing vang chu aum pon. Ti chu ahi jeng e, nam mite ho. Sepai hon hitia hi kha chah keh jeng u ahi, nam mite ho. Koima lutsah thei lou u. In jingkah kihal vang chu le, in vang chu le, khu jep jep nalai in na. Pohnat jong um mama jengin. Eiho eimite hin gal ijat inei u tam. Tuchung jong Meitei gal toh Milong gal hi hung kikop ding dinmun in jong aumin, hijeh a chun nam mite hon lungkhat thakhat in hin pan la khom u hite ti chu tuchung thilsoh a pat a hi nam mipite in ikihet ding uvin, nampi media in temna ahung kinei jin. Tua hi security force ho in chulai a hi buffer zone type a hi lai a sem uvin na. Athengsahna chu hi a la hin, hiche lai a sem sang uva, chulai a hi ipi ipi ham akoi sang uva hi chilang jo a khu akoi doh hin. Lai in mei kihalna chilang a khu, lang jo a khu akoi doh hin, ahinla amaho hin ukeng ni ho side langa pang ti da ham, kihete hin na. Thil vang chu le kicheh chu ni macha kiha sei thei behseh hin. Chilang jo a khun, chulai a barrier akoi sang uva hin, chulai meikhu kitunna. Chilang jo a khun, amaho hin akoi doh dan hin, dan dungjui a vang chu le, chilang a khu akoi doh hin, ahinla, amaho in hiche lai a hi, hitia hi, amo akoi jeng u na, chi hi, nam mite ho. Ale, eiho jong genthei tah a ilha u. Wire hi, amaho in, tidan chu, buffer zone, chulai gate na pat a hi, buffer zone type a hi, amaho hin ikoi peh u ahin. Ipi chu hile, security force in athil lah dan u, aban tile amaho position na, chu neokhat kan kap u ahi. Nga hin security force ho in, eiho mi toh hin discuss aum in na, neokhat ve uvin lang na. Media ho jong, ham, ina chu discuss kaga kibol to uvin na. Tai amaho hi, chilang a hi operation chi ding dan in aum uvin na. Langa hi operation bol ding a amaho hi kitol u ahi. Tuni nisim 11 nikho a tuni Litan Sareikhong update Kuki village. Che hin in kihal ho jong chu ei khat nai pon na. Imacha mei ho jong akou nalai in. Bui hung kipan chu chulai hin na. Chulai a pat a hi Malangkhu cross kibol thei lou hin na. Hia chu nei hethem veu nam mite ho. Group social media a hin thu hi mo sei sei hih uvin lang. Ipi apha ipi ase amun a media kium hi jeh chun. Thil ho hi mo sei sei lou ding, amaho ahung ve, ahilou le kikap to ve tia hi thu hi mo sei sei lou ding ahin na. Hia chun State Force ho in jong alert tah in duty apouvin. Chulai hiche lei a pat a hiche lang hi buffer zone type ahi tan na. Hiche jeh a chun social media dunga hin thu mo sei sei uvin. State Force ho jong alert tah a duty apo u hin. Amaho jong chulanga hi um u hin na. Hiche lai bridge a pat a hi koiman akho kal thei lou. Ukeng ni ho jong, Tangkhul ho jong hung thei lou, aban teng le eiho jong hi kihung thei lou hin, tuni February date 11, 2026 morning update ti chu ahin na. Hia chu social media thu hung kisei ho hi mo tahsan san lou ding, social media thil hung kipost ho hin na, na mo tahsan san lou diu ahi ti chu nam mite henga hetsahna le thuphon hung kinei kit ahin na. Hiche lang gei khu kiche nom ahi. Jani ka video hung kan update tan. Media khat, press khat kihi vanga chu kiche thei lou. Ijeh inem tia le hin thil hi dan um hin, kanun um hi in, hiche follow ngai jep ahin na. Hia chun nam mite ho in jong ipi ham, social media dungin boycott ahin, adang dang ipi ahin, chu chu imacha in bol te hih uvin lang, in kihal ha jong chu, ale lang khat a gasei ding ha chun 100 lah a kona hin 87, I think na, 87, 90 ho tabang hi kihal ha ahin la, phabep vang chu kihal ha jep nailou hin, eiho in jong tampi kihal ha, amaho in jong tampi kihal ha ahi ti chu nam mipite in ana kihet uvin lang, aban teng le social media dung hin thu hi mo sei sei hih uvo ti chu avel vel a nam mipite henga temna kahin nei kit ahi na. Chulang lang mol chung langa khu hile, apol ho, amaho um ahin. Hiche mol chung langa pat a khu, achung lang khu ahi kit na la khun, Ukeng ni ho, amaho gam ahi kit tan na. Ahile hitia hi cheng mat mat, cheng mat mat. Tiam, Ukeng ni ho jong side lang khat a cheng, aban teng le eiho jong hitia hi kicheng mat mat ahin na. Hiche le lei ahin, chu hi alin eiho in mun ti da ham, eiho in ngan chang ahin na. Hia chu nam mite ho in ahithei chan a lungset tah in social media dunga hin thu hettoh lou, thu ho hi post mo bol bol lou ding, aban teng le ipi ham, video clips ho ti dan chu video ho ilah uva jong le hin ahithei chan a Ukeng ni ho amaho akisah nau pa joh hi ha viral sah u hitin, eiho a kona hin imacha hi firing lang hihen lang or ahilou le ipi ham in halna lang hijong le imacha hi bol pou hite ti chu avel avel a hi nam mite henga hi temna le taona hung kinei kit ahi. Ijeh inem itile tu le tua hi social media hung ha viral pen chu hi a le hin, gal hi eiho pat dan a hin tua hin aum in, aban teng le center in jong Ministry of Home Affairs amaho lunggel dan a hin, Kukite hin gal apan uve, Kukite hin hiti tin abol uve tia hi thil tampi hi aum in na, hichea chu neo chingthei diu hitin, chingthei tah hin social media war kiti jong le hin khat jong aum in na. Chulai hi a la hin Mongkot ahin, hiche tua kei kadinna hi, hiche lang kakho kala la khun, chulang hi Litan hung hi ding hin, hiche lai a, hiche hi, hiche border ahin na, hiche hi, hiche border ahin, hiche hi, hichea pat a hiche hi keiman kakho kala la hin, amaho Litan chu hung hi ding, aban teng le hiche lang hi a le Mongkot, lai a pat a hi, hiche Mongkot ahin na, tu le tua hin Pathen lungsetna jal in Mongkot kho vang hi abit nalai in, imacha tipon, ijam tin, Ukeng ni ho hi hung macha lou hen lang ahilou le Center Force ho hi alert dau le vang chun, kinaicha a chengkhom, kinaicha a um khat ahi jeh u chun, lang jong hi ginmo hi ahung um thim in, aban teng le imelmateuvin maban a ahung chal be le hin, chilang chan gei a jong hung boi thei ahi ti chu nam mite in ana kisuhmil pou hitin, social media langa thu iha sei sanga chun taona in joh ha gel in geldoh u hite ti chu ka nam mipite henga temna le taona nampi media mang neuvin kahin nei kit ahi.